بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir Sourah Al-Kahf. Nou ti terminn ayat nimero 9, Allah subhanahu wa ta'ala dir, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Eski to panse ki sa Ashabul Kahf avek Raqim, sa plas ouswa sa tablo kot inn ekrir zot nom la, nou ti explik bann diferan posibilite yer. Eski sa kiksoz la to panse li enn tro gran zafer extraordiner? San dout li extraordiner, me ena bann kiksoz pli extraordiner Allah inn fer. Donk bann kafir bizin krwar ladan. E bann mousalman, nou konpran ki, parey kouma sa bann zenn la, zot inn montre determinasion, ladrwatir, fermte, sabar, lor tawhid, lor Allah so din. Alor, koumsa mem Allah pou fer, kan enn dimoun, kan enn mousalman, li montre fermte koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann kiksoz, si bizin extraordiner, li pou vinn extraordiner, pou ouver, fer enn ouvertir pou sa dimoun la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, ayat nimero 10, إذ أوى الفتية إلى الكهف. La, li rakont nou zistwar la, letan, kan zot pe sove depi latirani, zot pe al ver sa. Al-fityatu, se pliriel de fata. Fata, se enn zenes, se enn zenn garson. Sa mo la inportan, parski nou pou trouve souvan ena referans a sa zenn garson. Ladan, nou trouv lazenes pe briye. Kouma li leka dan boukou bann eleman dan nou din, kan nou aprann sira, par exanp, nou trouv sa boukou. Donk, sa group zenes la, إذ أوى الفتية إلى الكهف, kan zot inn ale ver Al-Kahf. Al-Kahf, donk, se enn ouvertir dan enn montagn, kot zot inn rantre enn lakav. فقالوا, e zot dir, ربنا, zot fer dwa avek Allah. Kan zot ale, zot fer dwa avek Allah. E la, nou pou trouve, premie zafer, se ki zot pe sove depi latirani, zot inn kit tou par deryer. Zot inn kit zot konfor, zot lakaz, zot dibien, zot fami, tou seki zot reprezante. Pa kone ki zot reprezante dan lasosiete, kapav zot ti ena bann pozision proeminan, zot inn kit tou akoz din, akoz Allah. Ki zot inn swazir? Zot inn swazir pou al res dan lakav. Akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E la, deziem eleman, se ki nou trouve tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, fer dwa. Allah toultan li la. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan mo banda dimann twa konsernan mwa, dir, mwa mo pre. Allah subhanahu wa ta'ala toultan li pre, mem si ou bizin al dan lakav, Allah li pre, subhanahu wa ta'ala. Donk, fer dwa toultan. Adres nou avek Allah, demann li, sirtou dan bann pozision koumsa. Enn dimoun li mazloum, pe fer linzistis anver li, ouswa li dan difikilte, Allah subhanahu wa ta'ala, li ekout dwa. Alor, zot montre nou, Allah montre nou ki dwa nou fer. Alor, فقالوا, zot dir, ربنا آتنا من لدنك رحمة. O nou Rab, ربنا آتنا, donn nou, من لدنك, de ta par. من لدنك vedir de ta par, رحمة, enn rahmat, enn mizerikord, enn proteksion, enn sime sorti. Ki zot bizin la? Zot bizin Allah so rahmat. Dan diferan form ki Allah kasiet zot, ki Allah protez zot. Zot pe al, zot kit tou, zot al dan enn plas ki pa kone ki ena ladan. Donk, protez zot kont tou bann problem. E get Allah inn avoy sa lisien la, enn de bann fonksion ki li finn ena, se pou protez zot. Protez zot depi boukou kiksoz. Kan ou al dormi dan enn lakav, ou pa kone ki ena ladan. E ki Allah protez zot depi bann solda ki kapav pe rod zot, parski zot vinn fizitif. Dan boukou fason, Allah subhanahu wa ta'ala, li protez zot. Donk, Allah so rahmat nou bizin toultan. Dan dunya ek dan axirat, toultan, toultan nou dimann Allah so rahmat. Parski nou bizin sa, nou bien bizin sa. Si Allah pa ti ena rahmat, hein, se Ar-Rahman. Kouma nou aprann? Nou aprann, بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, toulede vedir mizerikordie, Rahman, Rahim, toulede. Selman Rahman, zeneral, pou zot tou so rahmat partou. Si pa ti ena sa, alor sa kafir ki pe mal koz Allah, ki pe mal azir toulezour la, li pa ti pou gagn gout delo, li. Allah so rahmat partou. Ar-Rahim, se enn rahmat, selwi ki donn enn rahmat spesial a bann dimoun spesial. Alor sa rahmat spesial la, zot pe demande, rahmatan, wa hayyi lana min amrina rashada. E donn nou, hayya'a vedir fasilit pou nou. Hayya'a vedir fasilit pou nou, rafirmi pou nou, min amrina, dan sa travay ki nou pe fer la, dan sa sitiasion ki nou ete la, dan sa isi ki nou ete la, rashada. Rashad vedir lagidans, ki toultan nou res lor le bon semin. Ena enn danze ki pe get zot, ki finn gagn boukou dimoun, se danze koufr, danze shirk. Se de sa ki zot pe sove la. Ki kantite zot pou reziste? Ki kantite zot pou res ferm lor la? Se sa ki inportan. Si enn dimoun, li res ferm lor enn zafer, avek determinasion, dernie ler li large. Pa vo lapenn li res ferm. Se sa dernie ler la ki kont. Se sa dernie ler la ki kont. Donk, enn de bann explikasion, sa bout la, bann mufassiroun dir nou ki, "O Allah, donn nou enn fermte, donn nou enn istiqama, donn nou enn drwatir, enn determinasion, lafors, pou ki nou res ziskobou, pou ki alafin, al-khatima, al-aqiba, se enn rashad, se enn gidans." Savedir toultan nou res lor gidans ziska nou dernie ler. Nou pa large zame. Hein, gidans de iman, de tawhid. "Wa hayyi lana min amrina rashada." E fasilit pou nou, donn nou enn fasilite, donn nou enn rafirmisman, donn nou lafors pou ki nou res lor lagidans toultan. E nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou, e li, ena bann dwa ki nou finn aprann, ki toultan li dimann al-ihsan dan al-aqiba. Al-aqiba vedir lafin. Al-aqiba vedir lafin. Lafin mem pli inportan. Sa dernie moman ki dimoun la, li pe viv lor later. Akoz sa, toultan nou fer dwa ki Allah li donn nou husn al-khatima, ki donn nou enn meyer lafin. Ki pou fer avek enn lavi ki dernie ler dimoun la, li mor lor koufr, ki Allah prezerv nou. Nanye pa pou bon. Me enn dimoun ki kapav so lavi finn pas inpe ninport kouma, me dernie ler Allah sanz li e dernie ler Allah pardonn li, Allah aksepte li. Sa pli bon. Ki enn dimoun li viv sipozeman dan verti, me la dernie ler li perdi sime, hein, ki Allah prezerv nou. Donk sa dernie kiksoz la inportan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou dimann istiqama, ladrwatir ziska dernie ler, e sirtou sa dernie ler la, li inportan. Sa dwa la inportan, li bon nou fer li toulezour. "Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada." Alor, zot inn fer dwa. Donk, azordi osi parey, bann diferan challenge ki nou ena. Nou pou bizin swazir ant lebien ek lemal, e bien souvan nou pou bizin sakrifie, nou pou bizin montre ladeterminasion, nou pou bizin sakrifie kiksoz, e li pou vinn difisil, nou pou bizin fer sabar. Dan tou sa moman la, premie zafer nou fer, nou fer dwa avek Allah. Nou kapav fer sa dwa la avek bann lezot dwa ankor, ki, "O Allah, donn nou rahmat de to par e gard nou ferm, gard nou lor ladrwatir toultan ziska dernie ler." Sa ayat la, seki nou fek lir, li terminn 10em ayat. Donk, se sa premie 10 ayat la ki rekomande pou aprann par ker e pou lir souvan. Nou, nou rekomann bann frer, bann madam, bann misie, aprann soura la mem par ker. Ena lalimier ladan. Parski tou le semenn nou pe lir li, donk li pa difisil, li pou gagn li par ker, inshallah. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot ayat, "Fadarabna", donk Allah avoy so rahmat, avoy so isi aster. Avoy sime sorti, "Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada." Alor nou finn, daraba ala al-adhan, nou finn met zot lor zot zorey, ki vedir sa? Savedir nou finn fer zot dormi enn somey profon. Fil kahf, dan lakav la, sinina adada, enn sertin nonb dane. Zot dormi par bann ane ladan. Alor, pena nanye ki finn deranz zot, sipa nou pou dir dan lakav ena ros, pena konfor. Malgre tousala dan lakav, kapav ena bann parazit, kapav ena bann bebet, kapav ena bann diferan kiksoz, hein, ou al dormi ladan, komie letan ou kav dormi? Zot, Allah finn fer ki zot inn gagn lekonfor e zot inn dormi pandan boukou lane. Allah dir, "ثم بعثناهم." Lerla nou finn fer zot releve. Ba'atha, le verb ba'atha vedir resisite. Isi, ba'atha vedir fer li leve depi, fer zot leve depi zot somey. ثم بعثناهم لنعلم, pou ki, literalman nou tradir li, pou ki nou kone. Allah pa bizin fer atann kiksoz pou li kone li. Allah deza konn tou zafer. Alim, li deza konn tou zafer. Isi, nou konpran li, pou ki li montre klerman, ofet, se bann dimoun ki bizin trouve la. لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Lekel ant sa de group la, ahsa, li pli exakt lor fer kalkil, لما لبثوا أمدا, lor komie letan zot inn dormi. Alor, kan zot inn leve, nou pou trouve, ena dir, لبثنا يوما أو بعض يوم, nou finn dormi lamwatie lazourne, nou finn dormi enn parti enn zour, ouswa nou finn dormi enn zour. ربكم أعلم بما لبثتم. Allah, zot Rab, li konn pli bien komie zot inn dormi. Nou, nou pa kone. Lerla li dir, فابعثوا أحدكم, kouma nou pou lir apre, zot avoy enn parmi zot al aste. Lerla zot inn al kone komie letan zot finn dormi. Alor sa, pou ki li paret klerman ki manier Allah finn fer avek zot. Zot mem zot trouve, zot ti dan problem, zot inn vini, Allah finn donn zot konfor, proteksion, zot inn dormi, kan zot inn retourne, zot inn retourn dan enn lemond ki safe. Ena mousalman partou e personn pa pou fer zot ditor. E pou ki bann dimoun la osi trouve, kan zot inn ale, kan dimoun inn dekouver kisannla sa, ki zot zistwar, alor sa se enn sign, se enn sign pou zot ek pou sa bann dimoun la, ki manier Allah subhanahu wa ta'ala finn fer rahmat lor zot, ki manier Allah finn prezerv bann ki'nn res lor ladrwatir. E ziska azordi, hein, preske de milener apre, si nou pe fie lor dat bann istorien, nou bann istorien, preske de milener apre, nou ankor pe rakont zot zistwar, nou ankor pe tir leson, hein, nou pe koz zot, koumadir, bann ero, nou pe inspir nou de zot. Allah subhanahu wa ta'ala so sign sa. Allah subhanahu wa ta'ala montre so koudra. Ki manier li'nn fer zot dormi plis ki trwa siek e apre finn lev zot intak koumsa mem. La, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou plis detay ankor lor ki manier zot inn fer, kouma zot inn dormi. Inpe plis detay lor zistwar la. Alor Allah dir, "نحن نقص عليك", li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "نحن نقص عليك", nou pou rakont twa aster. قص يقص vedir rakont enn qasas, rakont enn zistwar. نقص عليك, nou pou rakont twa, نبأهم بالحق, zot zistwar an tout verite. بالحق, zot zistwar an tout verite. Alor, naba, se enn nouvel, se enn informasion ki nou gagne. Ena enn lot mo, khabar, sa osi vedir enn informasion ki nou gagne. Naba, ki ete sa? Teknikman, se enn informasion ki nou gagne depi ghaib. Nou pa pou kapav verifie, nou zis bizin aksepte ouswa nou pa aksepte. Hein, si mo dimann enn dimoun ler, li dir mwa inn ariv tel ler. Enn informasion li'nn donn mwa. Me mo ti kapav al cheke mwa mem ki ler. Par kont, mo gagn enn informasion depi ghaib ki mo pa kapav verifie. Sa apel naba. E nou pou trouve dimoun ki amenn naba, nou apel li nabi. Donk, enn nabi, ki li fer? Li amenn informasion depi ghaib, depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Allah dir, nou pou rakont twa zot zistwar, نبأهم بالحق, an tout verite. Hein, bann la ti poz kestion, bann Zwif, bann Quraysh ti poz kestion, ala zistwar la, ala zot zistwar an verite e an detay. Allah dir, إنهم فتية, nou retrouv sa mo la ankor. Sertennman zot se enn group zenes. فتية, se pliriel de فتى, bann zenn garson. آمنوا بربهم, zot finn amenn iman lor zot Rab. فتية آمنوا بربهم, zot inn amenn, savedir zot inn amenn iman lor zot Rab, lor tawhid. Zot finn fer shahada ki pena okenn divinite apart Allah subhanahu wa ta'ala. Apre Allah dir, "وزدناهم هدى", e nou finn ogmant zot huda, savedir zot gidans. La, bann mufassiroun soulign enn zafer. Get sa bann zenn la. Zot, zot inn amenn iman, zot inn fer sabar, zot inn aksepte fer hijra, zot inn aksepte sove, kit tou konfor, zot inn res ferm, bann zenn sa. Dan zot landrwa, ti ena bann vie, ti ena bann mir, ti ena bann gran adilt, ti ena bann gran dimoun, bann ki sipoze pli saz e pli konesan, sipoze. Zot, ki zot inn fer, bann la? Bann la pa'nn sove. Zot inn comply vizavi shirk. Kan sa Dekianous pe dir zot, ador tel, tel idol, fer sijda pou tel, tel idol, al fer zabah, pou fer sakrifis pou tel, tel idol, zot inn comply e zot inn res dan zot konfor laba. Alor ki sa bann la, bann zenn, zot, zot inn swazir pou res ferm. Alor la, nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek boukou bann profet ankor, otour zot ena plis bann zenn ki bann vie. La pou montre nou ki kantite lazenes li enn zafer inportan dan nou din. Kouma li finn enn zafer inportan dan nou din. Finn ena boukou bann vie osi, me nou pou trouve ki bann vie la, zot ti pe shine, zot ti pe briye dan zenn. Me selman nou pou trouve, nou pran lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan li finn fer so dawa, li finn koumans so dawa, kisannla ki finn aksepte? Bon, finn ena Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, ki ti osi enn tipe plis ki lakarantenn. Apre nou gagn so madam. Me apre bann zenn, Sayyidina Ali radiyallahu anhu, avek bann lezot ankor, kouma Saad ibn Abi Waqqas, ainsi de suite. Nou ena enn hadith raporte par Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, li enn parmi bann zenn ankor, li finn pran nesans dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn zenn garson, li bien zenn li. Alor, li raport sa hadith la. Li dir ki, ما بعث, donk sa se so parol, ما بعث الله نبيا إلا وهو شاب. Allah pa finn avoy enn profet exsepte ki li enn zenn. Donk, nou kapav konpran ladan lamazorite ti bann zenn. وقرأ, e li finn resite, وقالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Sa dan Koran nou gagne kan Sayyidina Ibrahim alayhi salam, li ti zenn, li pa pe dakor ki bann la fer shirk, lerla li al kraz zot bann stati kan zot pa la, nou konn sa zistwar la. Kan zot inn vini, zot inn trouv sa, zot inn dimande kisannla inn fer sa avek nou bann bondie. Lerla zot dir, kikenn dir, سمعنا, nou finn tande, فتى, فتى, hein, singilie فتى, pliriel فتية, kouma nou trouve dan Soura Kahf. Enn zenn garson, يذكرهم, zot mansionn li, يقال له إبراهيم, dimoun apel li Ibrahim. Trouve, donk mansionn sa eleman zenn la dan Soura Al-Anbiya. Pli divan dan Soura Kahf, nou pou trouve lemo فتى ankor, hein, o singilie, وإذ قال موسى لفتاه. Ena enn zenn garson ki ti pe vwayaze ansam avek Sayyidina Mousa alayhi salam. Allah mansione ankor, إنهم فتية آمنوا بربهم, kouma nou fek trouve la. Dan sira nou aprann komie zenn finn res otour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Komie zenn finn partisip dan lager avek li. Mazorite bann zenn dan batay Badr. Kisannla finn desann Abu Jahl? Se de zenn garson. Bien zenn mem, hein, de adolesan nou kapav dir. Nou gagn bann lexanp kouma Saad ibn Abi Waqqas, nou gagn Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Saad ibn Abi Waqqas, limem li ti diriz larme pou fer lakonket batay Qadisiyya, kot la mousalman finn fer viktwar lor la tre, tre grann arme de Pers. Lerop, pandan 400 bann ane, pa'nn kapav fer viktwar lor zot. Enn zenn garson finn amenn dan lepok Sayyidina Omar radiyallahu anhu, so khalifa, finn fer zot fer viktwar. Batay Konstantiniya, Konstantinop, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mansionn sa batay la, sa larme la, inn mansionn sa amir la. Li dir zot pou konkerir Konstantinop, e ki kalite gran larme sa, ki kalite bon larme sa, ki kalite bon amir sa. Sa amir la, kisannla? Se Muhammad al-Fatih, alayhi rahma, 21 an li ti ena. Donk nou pou trouve nou din toultan finn ena bann zenn. Otour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toultan ti ena bann zenn. Alor, kan ou get enn sosiete, ou get enn ummat, Kan ou trouv bann zenn pe interese avek seki serye, la se enn bon sign. La se enn bon sign. Me kan ou trouv sa bann zenn la inn koronpi, la se enn tre move sign. Ou al dan enn masjid, ou trouv zis vie dimoun pe fer namaz, ou trouv zis vie dimoun pe okipe dan bann zafer masjid, sa se enn signal dalarm, sa. Sa se enn tre move sign. Alor ki ou al dan enn masjid, ou trouv ena bann zenn, ena bann zanfan, koumadir, ki pe anim sa plas la, sa se enn bon signal. Alor, toultan nou bizin fer dwa ki Allah li fer islah bann zenn. Alor, Allah dir, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim", se enn group zenn ki finn amenn iman lor zot Rab, "wa zidnahum huda", e Allah dir, e nou finn ogmant zot gidans pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala finn kontign fer so faver lor zot, e zot inn, savedir sa determinasion ki zot finn ena la, li finn kontigne, li finn ogmante. Kouma Allah dir dan plizier lezot plas dan Koran. Allah dir, "Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum." Dan soura Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E bann dimoun ki zot trap lagidans, Allah subhanahu wa ta'ala, li ogmant zot huda, zot gidans pou zot, wa atahum taqwahum, e Allah donn zot zot taqwa. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun." Bann dimoun ki ena iman, ki res ferm lor la, alor Allah subhanahu wa ta'ala ogmant zot iman. E zot, zot gagn bon nouvel. Iman dan limem, li enn sel, li pa pou, iman kom lantite ki defini enn dimoun so idantite antan ki mu'min. Sa, li pa kapav monte desann. Ouswa dimoun la mu'min, ouswa li pa mu'min. Kan pe dir ogmante, diminie la, se lefe, se fri iman la. Kouma Allah dir dan Koran, dan soura Al-Fath, "Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin." Se limem ki desann sakina, trankilite dan leker de bann krwayan, "liyazdadu imanan ma'a imanihim", pou ki zot azout, pou ki zot ogmant iman ansam lor iman ki zot ena. Alor, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Kan zenes finn amenn iman lor zot Rab, zot inn res ferm lor la, Allah subhanahu wa ta'ala finn ogmant sa pou zot. Donk, faver la kontign ogmante, sa rahmat la kontign ogmante. Sa se enn sours d'inspirasion pou nou bann zenn azordi. Hein, soura Kahf, zistwar ki ena ladan, se bann zenn. E nou pou trouve, donk, sa se parmi bann ayat ki, kan nou lir, nou pou gagn proteksion kont Dajjal. Kan Dajjal pou vini, lapersonn, li pou vini, li pou amenn so jannat dan enn lame, so jahannam dan lot lame, se latronpri, seki li pe dir jannat la, se enn jahannam la, sa. Alor, kisannla pou dibout kont li, kan zot tou pou comply? Kisannla pou dibout kont li? Hadith mansione ki enn zenn garson pou dibout kont li. Samem, li pou fann li an de, enn lekor, enn parti lekor pou al enn kote, lot parti al lot kote. Lerla, li pou remet li ansam, li pou reviv. Sa zenn la pou dibout kont li, pou dir li, "Twa, to enn manter." Donk, nou retrouve ankor enn kou enn zenn ki pe dibout kont Dajjal. Ladan, dan tou sala, ena inspirasion pou nou, hein, ena inspirasion pou bann zenn. Si nou anvi pran bann lexanp, boukou lexanp nou pou trouve. Ki li pou nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki pou bann lezot profet avan, Sayyidina Isa alayhi salam, Sayyidina Musa alayhi salam, toultan nou pou trouve otour zot ena bann zenn. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, "Wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu." E nou finn met enn, rabatna, nou finn donn enn lafors dan zot leker. Nou finn fortifie zot leker. Idh qamu, lerla zot finn diboute. Faqalu, zot finn dir, "Rabbuna rabbus samawati wal ard." Nou Rab, se Rab de later, lesiel. "Lan nad'uwa min dunihi ilaha." Sa se seki zot inn dir pou konfront sa lerwa la, kan li finn fors zot pou fer shirk. Alor, inshallah, demin nou kontigne. Nou pou rant enn tipe dan bann detay de zistwar la, kouma sa finn pase. Anmemtan, nou pou gagn enormeman leson ki nou tire, ki pou fer nou reflesi e, inshallah, pou amelior nou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion Koran e fer nou tir bann leson ki ena ladan. Sirtou, nou fer dwa pou nou bann zenn, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah nou bann zenn. Fer atraver zot sa gidans la, sa lalimier la, li kontigne prezerv zot kont fitna de Dajjal, parski zot bann premie viktim ki vize, prezerv zot kont tou bann fleo ki ena azordi, e ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat lor nou, lor zot e lor antie ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.